Ӕрыдоны цӕрын, Ӕрыдоны райгуырдтӕн, мӕ фыд дӕр Ӕрыдоны, мӕ фыды фыд дӕр, уый фыд дӕр. Кусын председатель Совета ветеранов войны, труда, вооруженных сил и правоохранительных структур афтӕ хуыйны. Мӕ фондз азы йӕм кусын ветерантимӕ иумӕ, сывӕллӕттимӕ. Мӕнӕ скъолайы сӕ цӕрӕнбон бирӕ ногӕй ӕмӕ мӕ гӕсгӕ вести скодтой, начальный военный подготовка цыдысты. Ӕмӕ йӕм алы хӕсты цыдӕриддӕр зындзинӕдтӕ уыд, алцыдӕр зыдтой уже тактикӕ, стратеги, сывӕллӕттӕ цӕттӕ снайпертӕ-иу рацыдысты скъолайӕ ӕмӕ ӕвзӕрӕй-ӕвзӕрдӕр кодта ёс хабар. Ацы азӕй рынмӕ байдайдзысты ногӕй, ну гыццылӕй ӕндӕрхуызон схуыдтой ёс предмет, фӕлӕ уӕддӕр хӕстон хабӕрттӕ скъолайы ахуыр кӕндзысты. Фаг не стыртӕ кӕс-кӕнсуй. Уый авдӕнек нӕ байдайы омгӕн нӕ, уӕд сӕфгӕ кӕнынц. Мӕнӕ патриотизм. Ацӕуци фарс. Мӕнӕ скъолаты. Мӕнӕ расӕгъы. Мах нӕ фыдӕлтӕ, нӕ фыдӕлтӕ чи сты, йодон-иу мӕнӕ стӕй мах дӕр гыццыл сывӕллонӕй байдыдтой, афтӕ зӕгъӕн и детсадӕй ӕмӕ суанг куысты онг, пенсийы онг патриотический куыст кодтой семӕ, государство кодта семӕ ёс куыст. Чаццӕт кодтой, махӕй хъуыды кӕнӕм иу девятый май дӕр, иу первый май дӕр, иу 22 июля, июня дӕр. Нӕ уыди, цӕмӕй скъоладзаутӕ гыццылӕй дынджырӕй ма принимать кӕной цы участие. Стӕй хӕстон лӕгтӕ фылдӕр уыди, уӕд ныр нӕм ничиуал и. Нӕ фӕстаг хӕстон лӕг амарди ӕндӕр аз. Мӕнӕ фенут, цы скодтой нӕ, нӕ лӕппутӕн оберегтӕ сты, нӕ? Мӕнӕ куы ласой ацы камуфлированный дзаума, уӕд сын адон дӕр аласдзысты мӕ сын байуардзысты. Ацы къамты чи и, уыдон сты Ӕрыдоны районӕй рацӕугӕ, уӕртӕ нӕм Ӕрыдоны район ӕртӕ Герой Советского Союза-йы Фыдыбӕсты хӕсты чи райста, уыдон. Цогысты Хъауырбег чи у, уый мӕнӕн ме рдхорд дӕр ма уыди. Иннӕ дыууӕ мӕнӕ Гагкайӕ уый хӕсты фӕмарди. Пасынков та ардӕм нал ссыди Ирыстонмӕ. Ӕз органты куыстон милицӕйы ӕмӕ нӕ куысты рӕстӕгӕн йе рдӕг ӕрвыстам ӕндӕр районты. Нӕ арӕнтӕ кӕм сты, Тарский комгӕрон хъӕдты, иу сводный отряды хистӕрӕй ацыдтӕн. Фӕстӕмӕ нӕ Бестаны хабар куы рцыди, уӕддӕр та фыццаг бонӕй сӕ диссӕгтӕ дӕр, фыдбылызтӕ дӕр мӕ цӕсты цур рцыдысты. Уӕдӕ мӕнӕ хӕст куы райдыдта Южной Осетийы восьмой азы, уӕд ме рдхӕрдтимӕ цыппарӕй ацыдыстӕм. Уым дӕр кусгӕ баззадтӕн дыууӕ азы. Мӕнӕн мӕ куыст афтид патриоты куыст нӕу. Мӕнӕн мӕ куыст у ветерантӕм дӕр фӕкӕсын, цы ног закъӕттӕ рацӕуы, уыдон сын бамбарын кӕнын хъӕуы. Патриот иу дӕ бинонты дӕ хъахъхъӕныс фыццаджыдӕр, кӕд патриоттӕ, уӕд фыццаджыдӕр. И фӕсте та мӕнӕ дӕ сыхӕгты, дӕ уарзон адӕм, де рдхӕрдты. Нӕлгоймагӕн йӕ хӕс у йӕ фыццаджыдӕр. Мӕ рӕстӕджы ӕфсадмӕ чи нӕ цыди, уый лӕгыл нымад дӕр нӕ уыди. Худинаг уыди лӕппуйӕн. Йер мӕнӕ, мӕнӕ ацы лӕгы мӕнӕ равдисон, йӕхӕдӕг мын ӕй дзырдта, мӕнӕ ай у Кулов Ирбег, зӕгъгӕ, нӕ? Ветеран, ахуыргӕнӕгӕй фӕкуыста скъолайы. Ссадмӕ, дам, мӕн акодтой. Лӕппуйӕ низджын уыдтӕн. Мкъласӕгтӕ та, дам, мын чеппӕты дӕр акодтой. Мӕ, дам, мын ахӕм хъыг уыди, ацыдтӕн мӕ, дам-иу кӕугӕ кодтон. Кӕугӕ, дам-иу кодтон. Ссадмӕ мӕ кӕй нӕ кодтой, уый тыххӕй. Афтӕ бырстой. Мӕ кӕстӕр мӕнӕн йӕхӕдӕг абырста ӕфсадмӕ, раст куы зӕгъон, уӕд уый дӕр лӕгӕй аразгӕ у. Ӕмӕ сӕмбӕлди уый ӕфсады фӕци, фӕлӕ ис ахӕмтӕ, уӕлдайдӕр мӕнӕ хцаджын бинонтӕй чи у, уыдонӕн сӕ фылдӕр нӕ комынц ссадмӕ. Беслӕны хабӕрттӕ куы рцыдысты, йе уӕд уыцы рӕстӕг. Ӕз хъуыды кодтон, цард иннӕрдӕм баивта, зӕгъгӕ. Уым цытӕ федтон Беслӕны, уый адӕймаг хъуыды кӕнын куы байдайы, мӕнӕ уыцы эпизодтӕ, мӕнӕ уже куы фесты хабӕрттӕ, гӕрахгонд куы фесты, заложник йедтӕ дзы куы нал уыд, уӕд скъолайы кӕрты лӕууӕм ме рдхордимӕ ӕмӕ иу лӕппу, ӕрыгон лӕппу, ну, иу фондзмӕ 20 азы кӕуыл цыди, фондзмӕ 20 азы ахӕм рацыди, йӕ цӕссыгтӕ калдысты мӕ зӕгъын, мадам, ну, афарстам ӕй, цы агурыс, зӕгъгӕ. Ӕрмӕст суматоха цыди мӕ, мадам, мӕ мадыл нал мӕт кӕнын. Мӕ гыццыл чызджы, дам, ма йӕ мардтам, ма йын уӕддӕр куы ссарин. Уыцы эпизод куы федтон, йӕ мады дӕр нал ссардта, йӕ чызджы дӕр. Басыгъдысты, видимо, да. Йӕ уӕд мӕ цӕссыгтӕ кӕлын байдыдтой. Мӕ мады кой дам нал кӕн, мӕ гыццыл чызджы мардтам ма куы ссарин, йе гас кой дӕр нӕ кодта, фӕлӕ. Уый фӕстӕ Ермоныл цаутӕ куы рцыдысты, мӕлӕтмӕ ӕндӕр цӕстӕй кӕсын байдыдта. Уӕдӕ цы дзурыс? Дзурыс, адӕймаг-иу кӕд фӕхъуыды кӕны, мӕнӕ ӕцӕгӕлон царды мидӕг, уӕд мӕлӕтыл адӕймаг уыйбӕрц хъуыды дӕр нӕ фӕкӕны, чидӕр амӕлы зӕрондӕй, уый мӕнгӕнӕн нӕй, фӕлӕ ахӕм хабӕрттӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ ахӕм фыдбылызы бахаудысты ӕмӕ уӕд адӕймаг сӕ хъуыды кӕнын байдайы. Уый представлять кӕнын байдайы, уӕд та дзы мӕ сывӕллӕттӕ уыдысты, уӕд та дзы мӕ сыхӕгтӕ, мӕ хиуӕттӕ уыдысты ӕмӕ уый тынг зын хабар у. Схӕцӕм ӕй кӕнын адӕймагӕн йӕ зындӕрдзинад у, йоимӕ кӕстӕры зындзинад куы фена, ӕмӕ мыл ма куы рцӕуы царды мидӕг. Ну, мӕ лӕппу науи аварийы бахауди гыццыл фӕцудыдта йӕ здоровье, фӕлӕ уӕддӕр аирвӕзти, газӕй баззади. Тынг тас ын уыди, куы нал аирвӕзтаид, уымӕй. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы азы дӕргъы стытӕ бавзӕрстон. Йӕ фӕдыл Мӕскуыйӕ дӕр, Кисловодскы дӕр, мӕнӕ кӕмӕй дзӕбӕх кодтой уыцы рӕтты. Уӕдӕ адӕймаг куы ахъуыды куы нал уыдаид, мӕ уымӕй тӕрсы адӕймаг се ппӕтӕй тынгдӕр. Ӕндӕр тары царды мидӕг цӕмӕй тӕрсын, ницӕмӕй. Дзӕгъӕлы нӕ фӕзӕгъынц, цас адӕймаг зӕронддӕр кӕны, ӕрыгондӕр кӕны йӕ уд. Адӕймаг йӕ сывӕллоны бонтӕй уӕд тынгдӕр фӕхъуыды кӕны. Скодтон нӕ хӕдзары удимӕ, мӕнӕ адон арӕх фӕкӕнынц ирон выставкӕтӕ ӕмӕ мын загътой, ӕрбаласӕм, дам, дын ӕй. Базыдтой ӕмӕ ӕрбаластой ӕмӕ сын ӕй подарить скодтон. Ам, зӕгъын, лӕууӕд хӕдзармӕ цӕмӕ хъӕуы, уӕддӕр уадз ме сывӕллӕттӕ кӕсой. Мӕнӕн мӕ фыд колхозон кусӕг уыди. Йӕ 14 азы куы цыди, уӕдӕй нырмӕ фӕкуыста мӕнӕ ам уыди совхоз Ӕрдон, колхоз Ленина. Мӕ мӕнӕн дыууӕ хистӕр хойы. Ӕмӕ ӕз куы райгуырдтӕн, уӕд уже ацы хӕдзар конд уыди, мӕ ам цӕрын байдыдтон ӕз. Нӕ сыхӕгты ус у уырты. Дӕ бон хорз. Базонгӕ ма. Милости просим в наш дом. Куыд хуыйны уӕ сыхӕгты ус, йӕ ном куыд у? Базонгӕ мом, Алинӕ мӕ ном хуыйны. Ацы хӕдзар кирпичӕй амад ацы сыхы фыццаг мах хӕдзар уыди. Иуылдӕр дурӕй, саман дурӕй конд хӕдзӕрттӕ уыдысты. Ӕз нӕма райгуырдтӕн, уӕд самадта мӕ фыд, скодта ацы хӕдзар. Фӕлӕ рӕстӕг цыди мӕ мӕнмӕ бакӕс, мӕ цуры цы галуантӕ асарӕзтой, мӕ, мӕ хӕдзарӕй йед рауади. Фӕзӕгъынц скворечник, зӕгъгӕ, мӕ дзы ницуал хуыз уыди, мӕ зӕгъын ис цӕмӕйты барӕсугъд кӕнон, зӕгъгӕ. Уӕд мӕнӕ ацы дуртӕ, уӕртӕ ракушкӕтӕ, плиткӕйы сӕстытӕ мӕ сабыргай, сабыргай гыццыл афтӕ бадзӕбӕх кодтон. Алцӕм дӕр рӕсугъддзинад уарзыс, нӕ? Уӕдӕ хъӕуы. Суанг ма уӕртӕ куыдз дӕр ахӕм национ хӕдзар ахӕм нӕма федтон. Дзӕбӕх у. Ну, йӕ Цы кӕнӕм? ахоринаг у уже ногӕй, фӕлӕ ногкондӕй рӕсугъд уыди. Герой чи рхъуыды кодта? Мӕхӕдӕг. Мӕсыг скодтон ортӕмӕ. Мӕ дзы куыдзӕн дӕр ортӕм та гӕды. А, гӕды дӕр ма дзы. Ай раздӕр мидӕгӕй лӕууыди. Мӕ гӕды та ам царди. Гӕды бынӕй куыдз уыди, олей гӕды. Уыдон та мӕ мӕнӕ бадӕн бынӕттӕ скодтон цом фенӕй. Ортӕ стъолтӕ мӕхи конд сты, уыдон дӕр ортӕ бӕлӕстӕ калдтой Алагирмӕ фӕндагыл мӕ ом пёсы бӕлӕстӕй къодахтеттӕ ракодтон. Фотоградон алдӕр сагъди пъамидорӕй, джитрийӕ, картофӕй, нартхорӕй. Алинӕ, дӕу аххосӕй ма мӕнӕ кӕсочырды куыд слӕууыдысты мӕ кӕрчытӕ. Мӕнӕ. Цас у, тӕккӕ хӕлоф кӕндзысты. Ха, хӕлау. Рацӕут, уӕ хорзӕхӕй. Ха? Ха? Ӕмбырд кодтам. Налдзи, ацырдыгӕй Налдзи, налдзи. Бирӕ нӕлгоймӕгтӕ афтӕ сты, ӕмӕ цыма йӕ ххуырст у йӕ бинойнаг, йӕ ахӕм цӕстӕй йӕм кӕсы. Ӕз ахӕм митӕ нӕ уарзын. Дӕ цард кӕимӕ баиу кодтай, уый хъуамӕ демӕ иухуызон уа. Ӕмӕ ды ӕрлӕууӕг нӕ дӕ. Хъуамӕ кӕрӕдзи ӕмбарат, мӕ махмӕ мӕ гӕсгӕ мӕ бинонтӕ мах афтӕ цӕрӕм. Раст нӕ чи вӕййы, уый фӕнд сыххӕст кӕнӕм мах. Бакӕс, цӕхджынтӕ, компоттӕ, вареннӕтӕ, алцыдӕр дзы. Кабачковы икра нӕ завод нын сыхгӕдтой, фӕлӕ ныссагътам кабачкимӕ. Ностальгия нӕм и. Ай дӕ сыхаг скодтай уый. Дӕ сыхаг кӕй 20 азты йеддӕмӕ куы цыди, уӕд нырма уыдӕттыл тынг нӕма хъуыды кодтон. Уӕд советон власть уыди, мӕ адӕймагӕн йӕ райсомы бон конд уыди. Алчидӕр ӕй зыдта, мӕнӕ куысты бынат дӕр мын уыдзӕни, мӕ мызд мӕ фаг кӕндзӕни. Мӕнӕ ныр куыд хӕлоф кӕнынц, хъӕздыгдзинадмӕ куыд тырнынц, уыцы рӕстӕджы уыцы хабӕрттӕ нӕ уыди. Худгӕ кодтой. Мӕнӕ чидӕр бирӕ хцатӕ, галиу хцатӕ йӕ дзыппы вӕры, зӕгъгӕ, ахӕм адӕм, адӕм дӕр нӕ уарзтой цӕмӕдӕр. Уыди нӕ хъуыды, нӕ хуыздӕр хъуыды, мӕнӕ дӕ сыхӕгтимӕ баулӕф, дӕ сыхӕгтимӕ дзӕбӕхӕй цӕр, цӕхгӕбӕр иумиагӕй бахӕр. Уымӕй дарддӕр нӕ хъуыдытӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уӕвгӕ дӕр нӕ уыдысты. Йе ацы куым куы скодтон сывӕллӕттӕн, еуыл уже 6 азы рацыди. Ӕмӕ кӕсыс, зилынц ӕм уӕртӕ ардӕм уазӕг куы рбацӕуы, уӕд ӕй ӕрбахонынц, фенынц, тынг сӕ зӕрдӕ фӕрайы. Фонтанӕн йӕ дуртӕ баластон, стӕй мӕ проект у. Конгресс не скодтон, уый сӕ кусджытӕ скодтой. Германӕй ацы цъӕх дуртӕ ласт сты, гранитный дуртӕ сты, адон Нарӕй ласт сты. Марат-иу нын, Гусаты Марат-иу нын техникӕ радта, автокран, трактор, подъемный кран, КАМАЗтӕ. Мӕ уадздзыстӕм, мӕ ӕвзӕрстам. Мӕнӕ урс дуртӕ чи сты, уыдон та сты Урсдоны былӕй ласт. Ацы дуртӕ Марат равзӕрста, Гусаты Марат. Сӕрымагъзы хуызӕн, дам, у, мӕ дам, ай у скъола. Ӕцӕгӕй дӕр нӕу, мӕ дам, уый астӕуӕй сывӕрӕн хъӕуы. Фӕхӕццӕ кӕнӕм Ӕрдоны семинармӕ. Ам ахуыр кодта Тӕбӕхсӕуты Бало, уӕдӕ Саламты Къолайы дӕр куыннӕ зонут, Ӕрнигон, зӕгъгӕ, Нигер, уыдон иууылдӕр ацы семинарӕй рацыдысты. Фӕлӕ иу цалдӕр азы размӕ сыхгӕдтой аварийный, дам, у. Ӕз бавдӕлдтӕн ӕмӕ ныффыстон писмо нӕ патриархмӕ, Кириллмӕ. Фӕлӕ афтӕмӕ нӕ лӕууы финансировани, дам, нӕ ёй тыххӕй. Фӕлӕ ма дзы гъер куы скӕной, куы сцалцӕг кӕной, уӕд дзы хъуамӕ Я махмӕ отдельный хӕдзар нӕй нӕ. Школа искусствам нӕй. Фӕндид мӕнӕ ацы рӕсугъд хъӕбӕр зданийы хъысмӕт нӕ республикӕйы хицаумӕ куы бахӕццӕ уаид, куы фенид мӕ, кӕд дӕр исты бацархайд, цӕмӕй ай ма фехӕла, хӕдзармӕ каст куы нӕ уа, уӕд хӕлгӕ кӕны. Мӕнӕ ацы хӕрис бӕлас чи у, ортӕйон иу бӕлас зади. Ӕмӕ кӕмдӕр чиныгы бакастӕн, къалиуӕй, дам, зайдзӕн, дон ын куы ауад фаг, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ракодтон уыцы бӕласӕй къалиутӕ ракодтон мын йӕ къалиутӕ ӕмӕ сӕ мын афтӕ 400 метров йӕ дӕргъӕн ацы каналӕн. Мӕ сӕ фӕсагътон, йом донмӕ хӕстӕг сӕ ныссагътон. Мӕ дзы иууылдӕр схӕцыдысты. Цин фӕкӕнын, стӕй мын адӕм дӕр бузныг фӕзӕгъынц, мӕнӕ цы рӕсугъд сзадысты, зӕгъгӕ. Хъӕубӕсты алчидӕр уарзы, адӕймаг йӕ зӕрдӕ куы хсайа йӕ хъӕубӕсты, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, исты фӕткъамӕ ныууадза алы адӕймаг дӕр йӕ фӕдыл. Дӕ бинонтӕ дзӕбӕх куы уой, дӕ амондджын. Дӕ бинонтӕн куысты бынӕттӕ куы уа, уӕд дӕхи амондджыныл нымайдзынӕ. Амонд ӕхцайӕ куы уаид, уӕд ӕхцайӕ амонд ничима балхӕдта. Ӕз нымайын мӕхи амондджыныл. Ницӕмӕй фӕсмон кӕнын, ӕз алцӕмӕй дӕр разы дӕн. Мӕнӕн ын уыцы хорз цард куы нӕ фехӕлдтаиккой, советон власты рӕстӕджы цы цард уыди, куы зӕгъын, райсомы боныл нӕ кӕстӕртыл нӕ тыхстыстӕм.